Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Rina Kayanan, Romeo Lasco, Francis Lasco, Alvin Santa Rufina, Lucy Flores, Marieta Roman, Wela Raquel, Rayel Roelio, Eric Cesar Biscocho, Mila Gosum, Vincent Laksa, Jesus Santiago, Florencia Baltasar, Telma Ocampo, Ramon Alfonso, Cecil Manlutak, para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Rebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marcelino, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena, Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Rebecca, Roel, Antonio, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Banjo, Serrano, Roberto, Wang, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Rafi and Jennifer Bisda, Feliciano Castro and Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Job, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Melvin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Linda, Manlutak, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Inco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion, David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorencia, Wang, Monica, Villarama, Ben Santos, Marcelina, Bebita, Christopher, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Diosdado, Ramon, Escolastica, Adriano, Lusing, Jose Sason, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Rey, Ronnie, Domingo, Edgardo, Rossi, Reynaldo, Virginia, Felix, Cuenco, Aurea, Nestor, Tio, Mico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Eduardo, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Jesus, Rosario, Ignacia, Evangelista, Yolando, Malasique, Tito, Lourdes, Bernardo, Roberto, David, Heidi, Robinson, Ireneo, Cristeta, Luz, Rufo, Fidel, Abuan, Pablo, Lorenzo Junior and Senior, Maria, Mario, Garcia, Roberto, Julia, Vicente, Paterno, Gobi, Salvador, Jeronima, Bitug, Paterno, Miguela, Gosum, Erlinda, Garcia, Emilia, Beltran, Domingo Junior, Baltasar, Sotera, Carlos, Pedro, Apolinaria, Gil, Bustos, Bienvenido, Leonor, Eduardo, Beltran, Aldrin, Ernie, Aldrin, Luansing, Eddie, Lopez, Jose, Guadalupe, Manlutak, Faustino, Pasencia, Nelson, Parbo, Rafael, Teodora, Laksamana, Abelardo, Zenaida, Roque, Herman Marcela Bituin, Father Pablo Songco, Remio Logan Diaz, Mario, Maria Eladio, Gregoria Eufrasia, Mariano Songco, Marcelina Senior, Marcelo Senior and Junior, Victoria Lydia, Dennis Linda Roman, Concha Antonio Randy Fernando Gilas, Caridad Carlos Torres, Pauline Maximino Coronel, Dionisia Ricardo Laksamana, Virginia Ruben Nakpil, Mari Rodolfo Carrion, Lucia Lalic, Conching Cruz, Feli San Diego, Edgardo Aguilar, Belen Mendoza. Father Francisco Mendoza, Andrea Socorro Teresita Bonifacio, Lancion Victor Mendoza, Antonio Rosario Fernando Magdalena Victor Caridad Segunda, Elena Agripina Jose Piping, Ligaya Arceo Santiago Virginia, Albertini Rosario Repuelo, Pedro Serapia Ducut, Margarita Ocampo, Erasmo Felisa, Romel Santiago, Erlida Lansang, Gregorio Maria Ramon Romana Juana Manlutak. Conrado Iluminada Pasion, Carmelita de Dios, Jose Alfonso Senior and Junior, Benjamina Julieta Alfonso, Jenedine Giao, Mario Garcia, Salvador Pasencia Pangilinan, Gaudencio Flora Alfonso, Mario Junior Maribeth Garcia, Arturo Cecilia Rodolfo, Meg Lorenzo Vicente Virginia Avelino, Alberto Lingad, Jose Cristina, Jose Junior and Jasmine, Maria Fausta, Angela Esther, Catherine Juliana Jeronimo, Rodolfo Inco, Pompeya Beltran, Eden Gulapa, Jose and Consolacion Limoco, Dante Francisco, Lawrence Ann Songco, Marina Feliciano Inco, Enrique Yudic Aguilar. Belen Castro, Carol Dato, Florentina Alfonso, Paulina Roque, Enrique and Lourdes Aguilar, Pedro Maria Ocampo, Eddie Yap, Noli Salvador, Julian Fidela, Antonio and Gregorio, Aquilina Luisito, Lourdes, Jose Boy Bituin, Vicente Mercedes, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Balam palang ginawa ku libro. Balam masa ku libro. Ba? Tapos lang kaladua binasa. Diyos a guru ya Apung Jesus. Alay manyapun ka. Aldo ning pamitipun, matula tang lalapit king dulang ning Ginu, ting metung pakatipun. Kristo, kapatad mi, keka gawan mu keng metung, metung king kapanayaan at metung king lugud. King dulang lawan tala, tinape talakla mu, waga Kristo atyu ya, lugud ning Dios banua. Kristo, kapatad mi, keka gawan mu keng metung, metung king kapanayan at metung king lugud. Ing pamangan inuman, tanda na la ning bie na, kapayapan king tau, iti yang kalam na. Kristo, kapatad mi, keka gawan mu keng metung, metung king kapanayan at metung king lugud. Tinape piraswan ya at alak ibulus ya, ing lagyu nang Jesus parati samban ya. Kristo, kapatad mi, keka gawan mu keng metung, metung king kapanayan at metung king lugud. Kekami sangkaburian, tula ne ning kadiosan, lugud mi panatilian, dapat kekeng aduan. Kristo, kapatad mi, keka gawan mu keng metung, metung king kapanayan at metung king lugud. Aldo-aldo suyuan ka, aldo-aldo samban ka, aldo-aldo tukian ka king kekang puntalan. Kristo, kapatad mi, keka gawan mu keng metung, Keka kapurian, keka Anak dangalan, at king Espiritu yu mibie kaligayan. Kristo, kapatad mi, kekagawan mu keng metung, metung king kapanayan, at metung king lugud. Kaniting kapiesta na ning Indu ning Alang Anggang Saup, iyabe taya naman pu kareng kekatang panalangin para king kaladua na Benedict Dizon. Mitipun tamu ngeni anting metung a familia na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe yang parati kekayu. At keka antimurin. Magrasyang morning pu kekayu ngan. Magrasyang morning mu naman pu. Ngeni, ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala reng kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli niti, panigapu kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ng ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ginu ming Jesucristo, binie me kekami i Maria, ing sarili mung indu, bilang kekaming indu. Ban ingatan na kami, kapamilatan ning keyang saup, anting metung a indu, milauk ke sana king kekang obra, magligtas king yatu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadualang libru ding Ari. 18 banua i Jehoiakin, inyang meging ari ya king Juda, at migari ya king Jerusalem. Kilub na mu ring 3 bulan, iima na ya ing Nestra a anak nang Elnatan ning Jerusalem. Tikian na ing sablang marawak a depat nang tata na. Inya mikasala ya king panimanman ning Ginu. King kapanaunan na kanita, relisuban ding sundalus nang Nebukadenesar ning Babilonia ing Jerusalem. Kabang lulusuban de, dinatang ya i Aring Nebukadenesar, at sinuku ya keya i Aring Jehoiakin, kambe nang ima na, ring anak nang lalaki, ring opisyal na at ding talapamahala na king palasyu. King kawalung banua na ning pamagari na kanita ne binihag ning Aring Nebukadenesar, at dela na ngan king Babilonia ing sablang pibandian na ning templo ning Ginu at ning palasyu. Antimo ing sinabi na ning Ginu, pepalaso na lang Nebukadenesar ding sablang gintung kasangkapan a pepagawa nang Aring Solomon para gamitan king templo ning Ginu. Dela na ngan magagaling a pangamat king obra. Ala yang tigan nune mu ring pakakalulu. Dela nang Babilonia i Aring Joaquin, i ima na, at ding asawa na, ding opisyal na, at ding manimuna na king labuad. Dela na la naman Babilonia ring 7,000 sundalus a bihag, at ding mangagaling a pangamat king obra, at ding pande a pawang mangasikan at malyaring ilaban king gera. I Matania, ing bapa nang Joaquin, ya ing gewa nang Nebukadenesar bilang ari ning Juda. Pelitan ne lagyu, at Sedekia ing binye nang lagyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Ulitan taya pu. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. O Dios ding paganu, kekang bansa karela yang liban. Ing banal mung templu karela yang lepastanganan, at kasiran ing likuan da king Jerusalem. Ding katawan da ring kekang talasuyu, karing ayup gewa rang pangamat ding bangke ring keyang talasuyu, gewa rong pamangan karing animal ning yatu. Pakibat. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Ing daya ring kekang memalen, pepayagusan dang anting danum king Jerusalem, at ala nang mitagan ban karela mangutkut. Meging pikalyan kami karing kasiping ming bansa, lilibakan da kami at pituya-tuya. O Ginu, nu pa anti kaluat ing mua mu kekami? Ing mua mu kekami ala na kayang angga? Ing mua mu manatili kayang milalablab anting api? Pakibat. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekeng pipumpunan. Lunus mu kekami kekang ipagkalam, ngeni ala na keng kapanayan. Pakibat. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Saupan mu kami, O Dios, a kekaming talapagligtas. Sagipan mu kami at patawaran pamikasala mi alang-alang king lagyu mung marangal. Pakibat. Alang-alang king lagyu mung marangal, O Ginu, sagipan mu kami. Aleluya, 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 aleluya. Ing amanu ning Ginu manatili kapilan man. Iti ing amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E balang taung mamaus kanaku, Ginu, Ginu, lungub ya king kayarian na ning Dios. Nune mu, detang tutupad king kaburian na ning Ibpa kung atsu banua. Potang miras na ing tauling aldo, dakal la ring maus kakung, Ginu, Ginu, king lagyu mu penaral mi ing amanu ning Dios, king lagyu mu penabi mi la ring demonyu, at king lagyu mu dinapat keng dakal a mala. Dapot aku sasabian ku kanita karela, kapilan man e ra kayu kakilala. Dumayu kayu kanaku, ikayung mangarok a dapat. Uli na nita, e ing balang metung a makidemonyu at king lagyu mu dinapat king dakal a mala. Dapot aku sasabian ku kanita karela, kapilan man e ra kayu kakilala. Dumayu kayu kanaku, ikayung mangarok a dapat. Uli na nita, ing balang metung a makiramdam kareng amanu ku at tutuparan na la, mengari ya king taung biasa. Telakad ne ing bale na babo ning batu, linagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing baleng ita, e ya miragsa, uling makatalakad ya babo ning batu. Dapot ing balang taung makiramdam kareting amanu ku at kaybat e no tutuparan, mengari ya king metung a taung mangmang. Telakad ne ing bale na babo ning balas, linagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita, at miragsa ya, at makapangilabut ing pangabagsak na. Inyang ayari na nang Jesus ing keyang sasabian, mengapamulala la ring tau king pamanuru na. E re kalupa reng eskriba, uling tuturu yang ating kayupayan. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Thursday pu kekayu ngan. At happy fiesta pu, ne pu, kareng egana-ganang magpiesta, lalu na pu ngeni, pagmasusyan taya ing kapiesta na ning Indu ning Alang Anggang Saup, o Our Lady of Perpetual Help, ne pu. Kumusta ko pu? Ot pangalungkut yu pu itsura? Kumusta ko pu? Wa, dapat tamu pung maging masaya, matula, ini mung pangagising tamu ngening abak, metung neng grasyang dapat tamung ipagpasalamat king Apung Ginu. Amen. O, sige na pin, bang tumiman la ring kasiping tamu. Malyari pung mag-request kekayu, yes or no? Sige pu. Nung pung ing kasiping yu ngeni babai ya, paki-greet yu neng, "Happy Thursday, Malago." At nung lalaki naman pu, "Happy Thursday, Masanting." Sige pu. Wa, dapat parating makanyan ing gagawan tamu, makanyan parati ing akakit tamu. Uling ing Apung Ginu, makanyan ya parati kekatamu. Itang mayap, itang masanting ing akakit na kekatamu. Amen. Amen. Atyu tana pu king Huwebes ning ka-12 Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin pu sakto ngeni, June 27, pagmasusyan taya ing kapiesta na ning Indu ning Alang Anggang Sitis. Uling akayagnan ke pung meordinan, kaklase ke pu, ne? Atin ke pung kasabe na engineer na mekiagnan kekami king saken, uling papunta ya karin, kaluguran ne pung amung. Kaba pung magbiaye, tutung ma-amaze ku pu karing mangaragul at mangakatas a building karin. Uli pung nung dumalan ka king Skyway, akit mu pu, makananu la kakatas ring building karin, ne pu, king Manila. Kay sabi ku pu kang Among Ervin, "Ay, makatakut tuknang karin," ngaku pu keya, uling atin ku pu kasing ausan dang fear of heights. Tatakut ku pu patse matas, ne pu, mayuyuyut ku nganda, ne pu. Agyang patuknangan mu kung serya keng Among, e ku tuknang, ngaku keya. Makananu mu patse linindul, king katas da rin. Aru, tutung makatakut, ngaku, mitomba ya yan, makananu aku. Ita mung atyu ku ketang babo, tutung makatakut, makananu pa nung ating milyari, ngaku. Daramdaman na ku pu, o na ke pung misasabi niting engineer na kasabe mi, ing kaluguran nang Among, kay ngana pu kanaku, "Among, safe no man pu ren. Nung makananu la pu kakatas den, Makanyan mu naman ing kalalam ning pangakulkul da. Tutung matibe la. The taller a building goes up, the bigger and deeper its foundation. Ngana pu. The taller a building goes up, the bigger and the deeper its foundations. Ngana pu. Tutu na pu nini, kasabi na nita, mipaisip ku, ining sinabi na ni pu ning engineer a kasabe mi. Kabang magbiahe kami, ne pu, itang mitatak kanaku anggang miras kami king retreat house. The taller a building goes up, the bigger and deeper its foundations. Ngana. Mipaisip ku, sana aku iting makanyan a pisasabian, ining makanyan a gagawan, kekatamu, aku king sarili ku, king pamigunam ku, makanyan din king bie kasalpantayanan. Na kabang titas tamu kabilian king bie, lalung lalalam ing relasyun tamu king Apung Ginu. Kabang ne pu dakal tamu apapagtagumpayan king bie, makanyan mu naman magyamut at lalalam ing pangatayid tamu king Apung Ginu, ban kanita agyang nanung datang kekatamu, alagpasan tamu. Amen? Amen. Ikwa ye pu ing buri kung sabian, yes or no? Yes, ne pu. Kasi tutu ne man pu ini. Maralas pu, mipapahamak tamu, uling e malalam ing pangakulkul tamu king relasyun tamu king Apung Ginu. Mababo mu ing relasyun tamu keya, kaya neng minsan masagli tamung tabili o sumuku neng minsan, lalu na potang masakit na ing sitwasyun kekatamu. Pero nung solid ya, nung malalam ing pangatayid tamu keya, agyang nanu pang datang a unus, sakuna king bie tamu, alagpasan tamu. Amen. Amen, ne pu. Kutang, at makananu lalung lumalam ing pundasyun tamu king Ginu? Ing relasyun tamu keya makananu? Ban kalupa na ning metung a building a matas, ne pu, matas taman, pero malalam din ing pangatayid tamu king Apung Ginu. Ing Ginu tamung Jesucristo, atin yang masanting a tuturu ngeni kekatamu, king kekatamung ebanghelyu. Ngana ning Ginu king ebanghelyu, e gana-ganang sasabing, "Ginu, Ginu," milub la king kayarian na ning Dios, nune mu retang tutupad king kaburian na ning Ibpa kung atsu banua. Atin ya naman pung pangapareu ini, potang pangadyan taya ing Ibpa mi. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Sounds family? Yes, ne pu. Ing pamanupad tamu king mismung kaburian na ning Dios, yan ing paralan ban lalung tumibe at lumalam ing relasyun tamu keya. Bakit? Kasi potang tutuparan tala ring kaburian na, lalu tayang akikilala ing Apung Ginu. Tutu, ali? Tutu. Potang managumpe, aliwa ring kaburian tamu, nune ing kaburian na ning Apung Ginu king bie tamu, karin lalung lalalam ing relasyun tamu keya. Nung buri tamung lumalam ing relasyun tamu king Dios, dapat tutukyan tala parati ring kaburian na. Agyang masakit pa neng minsan, pagkapilitan tamung tupad kareng amanu na. Tupad. Among, makananu pu ita, kayabe ku pu king tupad. Balu ye pu ing amanuan ku. Ne pu, aliwa pu itang amanuan yung tupad a ita. Ne pu, wa, makasaup la, lalu na pu kareng kapatad tamu. Pero itang tupad a ita, o pamanupad a parti ya, buri nang sabian, ne pu, e ka mu kabud makikiramdam kareng amanu na ning Dios. Agyang neng masakit man, tutuparan mu la king kekang pamibie-bie. Amen. Amen, ne pu. Dakal sasabing Kristiano la, alagad no ning Ginu, pero pangaras king pamanupad king kaburian na ning Ginu, karin la papalya. Kaya pin king pakiramdaman taya ing ebanghelyo mu naman, sinabi no ning Ginu, ne pu, dakal sumabi na, migpalwal lang marok a espiritu king lagyu ku, ginawa lang mayap kapamilatan na ning lagyu ku, ne pu, masagling sabian, "Ginu, Ginu," king kekatamung Dios. Ngana pin ning Ginu tamung Jesucristo, mismu king kekatang ebanghelyo, Pero ing patutuanan niti karin mayayakit, ing tune king ali, ing tutu king ali. King ebanghelyu tamu pu napun, nung pekapakiramdaman taya, peganaka na ning Ginu, mayakit king bunga, ne pu, ing tune talatuki na ning Ginu. Nung mamunga kang mayap king kekang pamibie-bie, buri nang sabian, agyang pakananu, tutupad ka king kaburian na ning Apung Ginu. Remember, ngana ning Ginu napun king ebanghelyo, e pwedeng mamungang ubas ing bonggambilya, ngana, buri nang sabian, manibatan king kilub, nung tutupad ka king kaburian na ning Apung Ginu, mayakit ita mismu king kekang pamibie-bie, maging mayap ka, ating masanting adudulut king bie mu. Amen. Amen, ne pu. Pero nung kabud mu mu sasabiang mayap ka, Kristiyanu ka, na kaluguran me ing Ginu, pero e no man mayayakit reta keka, balamu pu ala yata alang kwenta. Nung e naman mamungang masanting at mayap ing nanuman balu mu king Ginu, ala mu ata alang silbi ita. Wa, tutu, ing maulag ing sisimba tamu, mangadi tamu, magdebosyun tamu. Pero sana e la manatili karin reta. Sana, ne pu, ing pamanimba tamu, pamakiramdam tamu king amanu na ning Ginu, pamakibalu tamu karing santong minuna kekatamu, e la manatili karin. Tukian ta la, pakiapusan ta la, na ila tiparan da, agyang masakit man ing kaburian na ning Apung Ginu, kaya bandang tauli, lawan yu, ne pu, mipaligayan la, mibie karela ing karampatan a grasya. Amen. Amen, ne pu. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, ini pu sana ing lawan tamu king kekatang pamibie-bie. We call ourselves Christians. Tutu ali? Nanung aus da kekatamu? Kristiyanu. Nanu ing root word na nita? Christ. Kristo. Kaya kutang, mayayakit ya ba kekatamu i Kristo? Tune bang tutuparan ta la ring kaburian na ning Ginu king bie tamu? Kasi pu nung ali, e tamu worthy na mayaus Kristiyanu. Nung kabud tamu mu lagyu, nung kabud mu kasasabian tamung makatay tamu king Ginu, pero nung e tamu man tutuparan ring kaburian na king bie mu, sad to say, balamu ala tang pamayaliwa kareng sasabian na ning Ginu king ebanghelyo. Ne pu, na kabud la mu makatayid king Apung Ginu, pero ing pamanupad king kaburian na, malaut lang malaut keya. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, lawan taya pu ing kekatang pamibie-bie. Sana e tamu mu kabud makikiramdam kareng amanu na. Pakiintindian at panikwanan ta la ring parating babiayan reti king bie tamu. At sana king katataulian e la mu manatili kekatamu. Most importantly, after receiving God's word, it must not remain only with us. It has to be shared to others. This is done by putting into action the divine message. Buri nang sabian, ing hashtag tamu ngeni, e mu mu kabud sasabian, nune patutuanan. Ha, malyari taya pung ulitan. Hashtag, e mu mu kabud sasabian, nune patutuanan. Kaluguran ye pu ing Apung Ginu, yes or no? Ing kutang, mayayakit naman ita king lugud yu, ing lugud yu nga ita king kekayung pamibie-bie, yes or no? O, lawan yu na, 10 na la ring mekibat, luluwal pa king arung ita. Makananu pu ita? Sana ali. Lawan ye pu ing Indu tamung Maria. Ing peka, sabian ta nang alimbawa, ehemplu tamu, ne pu king tune pamanupad king Ginu. Anyang tinangu ya i Maria king Dios, anyang sinabi na ing Dios king bie na, e ya kabud menatili karin. Agyang dakal ya man pigdalanan, kasakitan ning Indu tamung Maria, king katataulian, pamanupad, pamurin king kaburian na ning Dios, ing mararapat keya. Sana ngening pagmasusyan taya ing kapiesta na, yan din ing pakiapusan at lawan tamu keya. Opu, tutu, lalu na pu ngening panaun a iti, mas masagling tukian ing kekatang kaburian, kasi pu taliwas la reti king kaburian na minsan ning Apung Ginu. Sana agyang makanyan man ing kekatamung gawan, tuki tamu pamurin king kaburian na ning Apung Ginu. Ini pu ing tandanan tamu. Ikatamu, pwede tamung magkamali, pero ing Apung Ginu, kapilan man ali. Maniwala ko pu kanita, yes or no? Yes. Kaya nanu pu ing hashtag tamu? Ing taung mapangalingwan, ala yang ipan. Saglit kelingwan da ne. Nanu ya pu, e mu mu kabud sasabian, nune patutuanan. Sana pu nanu man a babalu tamu king Apung Ginu, kareng amanu na e la manatili karin, palub keni, kauli palual karin. Ali pu. Sana itanam tala karing pusu tamu, pagkapilitan talang biayan. Kasi pu nung ikatamu mu, tutupad tamung tune kareng kaburian na ning Apung Ginu, ala nang sigalut, ala nang pamipate, ala nang ketasan, alang kamuang gagana. Kasi pu tandanan tamu ing Apung Ginu, tuturu na parati kekatamu itang masanting, itang mayap. Minsan pu ating mengutang, "Among, bakit kailangan tamu pang maniwala king Apung Ginu? Bakit kailangan tamu pang tupad kareng kaburian na?" The simple answer na pwede tamung pakibat kanita, ya pin ini. Because believing in God makes us good. Tutu ali, ing pamaniwala king Dios, gagawa na katamung mayap. Tutu ali, tutu. Atin na pung tiru kekatamu ing Apung Ginu ban maging marok tamu? Ala. Wa, masakit, tutu. E, angga naman pung ing Ginu tang Jesucristo, sasabian na naman kekatamu ing pamanuki ke, e masagli, e mayan. Pero king katataulian, ating masanting at mayap a kapupuntalan ing pamanupad at pamanuki king keyang kaburian. Amen. Amen. Kaya nanu pu ing hashtag tamu? Pelitan da ne pu ata. E mu kabud sasabian, nune patutuanan. Sana pu tutu. We call ourselves Christians. Kristiyanu. Sana e mu itang masasabing Kristiyanu tamu, nune patutuanan tamung i Kristo mismu yang mangibabo, maparati king kekatang pamibie-bie. At pota pung makanita, kalupa na ning sabi na ning Ginu king Ebanghelyo, kalupa na na pekiwangis ne king metung a bale na migawa king batu, agyang nanung datang keka, nung tutupad ka king kaburian na ning Apung Ginu, alagpasan mu ita. Tutu o ali? Tutu. Uling ala nang pekamasikan pang dili keti king yatu, nune ing Apung Ginu. Amen. Amen. Kaya malyari pu bilang pamupus, malyari da ko pung lakwanan metung a assignment. Yes or no? Yes. Nanu ya pu ing assignment tamu? Ing hashtag tamu ngeni ngana, e mu mu kabud sasabian, nune patutuanan. Malyari pu kilub na ning patingapun, bilang kapagmasusyan mu naman king kapiesta ning Indung Alang Anggang Saup. Mantun kayu pung metung a taung saupan yu ngening patingapun. Pero, ing catch karin, nanu ita? Dapat e na balung sinopan ye, kasi pu neng minsan, sasaup tamu ngeni neng minsan, kailangan maka-video pa, maka-picture pa, balu dang anegan-gana. Ali pu. Ing pamanyaup gagawan mu, buri nang sabian, ika mu at itang taung sinopan mu, yang mikabalu. Okay pu ita. Gawa kang mayap ngening patingapun. Pota, itang mayap a ita, e me man pakinabangnan keni, datang ing aldo, balikan ne keka ning Apung Ginu, ya pang magpadala king banuang pamitan mu. Amen? Amen. Kaya katataulian, nanu pu kasing hashtag tamu? E mu kabud sasabian, nune patutuanan. Palakpakan tayu pu ing Ginu na mayap at malugud parati kekatamu. Talakad tamu pu ngeni. Gaganakan ing parusang miras king Jerusalem, pauli ning e pamanupad king amanu ning Ginu. Manalangin ta king Dios, ban saupan na katang italakad ing kekatang bie Kristiano, babo ning matatag a batu. Nga tamu ngan manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatang pakamalan a Papa, ding obispu at ding pari, ila ngan sana kalupa ding tune propeta ning matuang tipan, E re sauan ipanaral ing amanu ning Ginu, ban atalakat de ing Santa Iglesia, babo ning matatag a batu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatang gobyernu, e ya mu sana matulang susulat mangasanting a batas, nune tuparan na la ban miral lang pante-pante, para king ikakayap ding sablang memalen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing Kristiano mu king lagyu, magumpisa ro sanang tapat pagaralan ding turu nang Kristo, at tuparan reti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, kambe ning kasalpantayanan, kapibabatan at kababan, italakad ta sana ing matibe bie Kristiano, babo ning batu ning lugud nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, e mu paintulutan ing sayanganan mi ing kekeng oras king pamangawang makapagmulalang bage-bage king lagyu mu. Nune bagkus tuparan mi la ring kekang amanu king aldo-aldo ming pamibie-bie. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Balang paninap, pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kapurian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. Ing gamat mi, dangalan mi, ay ning kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pangalalan mu sa dalan mi. Alak tinape man ing yampang mi, ibat king gabun at pawas mi, gawan mu la karing anak mu, at pagkabie na ning tau. Ing gamat mi, dangalan mi, ay ning kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pangalalan mu sa dalan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kapamilatan ning Nuan a Virgen Maria, pagdala ra ke sanang tula at kapayapan keti king yatu, reting maluka ming ain at panalangin. Dapot babo ning sabla, pagdala ra ke sanang bie alang kapupusan. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ya ing Nuan a Virgen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Virgen a kekang pinili, maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Virgen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning metung yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ka Ginu, Dios nang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua at yatu mipnu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios nang mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, papasyag mi, at pangasubli mu mie payag mi, angga na king datang ka, angga na king datang ka. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding sablang pari at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu kimit mung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios, retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, ing Indu ning alang anggang saup, kayabe San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe reng apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kaagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Ngeni pu, kimit mung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. O ngeni pu, matula talang ampanganan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Balu mu ku pangatau, e makalingat, Ginu. Balu mu ku isipan, balu mu pupuntalan. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Nu ku lumaut keka, nu ku salikut keka, karin banua atyu ka, at king lalam ning yatu. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Saken ke man ing alaya, lipatan ning dayat malat, karin pa man atyu ka, e ku miligtas keka. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Ika ing miglalang kaku king atyan nang indu ku, at kakung pagmulalan, bie ku kekang lelangan. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Tairan mu ku, Ginu, king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king pamamilatan na ning Indu ning kekang bugtung a Anak, parati mi sana ngan pakinabangnan, kapamilatan na ikabus mu kami king sablang kaligaligan at idake mu kami king keyang kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, parating atyu lalam ning pamaningat ning Indu ning alang anggang saup. Salamat king Dios. Magrasyang morning pung pasibayu kekatamu ngan. Magrasyang morning mu naman pu. Indu